Maar kan je zien dan saluhen en wel dan benno gunta o epistol Paul at Colossae ar y nodau 20 hyd 23. A thryddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun y pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn nynnu y boedd. Yr oedd y chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn eliniaethus eich meddwl a'ch gweithredoedd yn ddrwg, ond yn awr fe'ch cymododd. Yng ngorff ei gnaw trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno'n sanctaidd a di fai a di fefl i'r ei bron. Ond y mae'n rhaid i chwi barhau yn eich ffydd, yn gadarn a di ysgog a pheidio a symud o ddiwrth obaith yr efengil a glywsoch. Wel, yn y bore, fe fuon ni'n edrych ar air un gair pwysig, sef cyflawnder. Mae yna air arall gyda ni heno i ni feddwl amdano gyda'n gilydd. Hefyd yn dechrau gyda ec, a hefyd yn air allweddol i ni grisnogion. Gair hynny yw cymod. Cymod. Mae Paul yma'n para i siarad am yr arglwydd Iesu Grist yna i fater efer ni wedi dweud mwy nag unwaith. Mae am dwy'n yr arglwydd Iesu Grist yn dda o flaen i llygaid nhw. Ond mae yna newid yma. Mae yn symud rhywfaint yn yr hyn sydd yn ei feddwl e. Mae'n canolbwyntio nawr ar waith yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw ei brif waith. Mae wedi sôn rhywfaint am ei waith yn yr adnodau ni wedi edrych arnyn nhw'n barod, sef ei waith yn creu y byd. Fe greodd pob peth. Ei waith yn cynnal y byd. Fe sy'n cynnal y byd i gyd. Ond ry'n ni'n edrych heno ar ei brif waith. Dyna sydd gyda ni dan sylw yma. Y gwaith a ddaeth yr arglwydd Iesu Grist i'r ddaear i gyflawni. Chi'n cofio fe yn dweud yn ei weddi ar chopeiriadol, y gwaith a roddaist i mi i'w wneud. Y gafodd ei waith arbennig. Ni wedi cael ni y gwaith gyflawnaist i'n prynhawn a'r fuddgofiadwy fyrin. Mae'n rhaid i ni ddal y dau beth yma bob amser yn glir iawn o flaen ein llygaid. Person yr arglwydd Iesu a'i waith e. I ni'n mynd ar gyfeilion pan i ni'n colli golwg ar y ddau beth yma. Fe fyddwn ni'n siŵr o wneud. Colli golwg ar ei berson e, colli golwg ar ei waith e. Ac efallai ni'n colli golwg mwy ar ei waith e, nag ar ei berson e. Ni'n gofyn y cwestiwn ar y dechrau fan hyn, faint o le sydd mewn pregethau y dyddiau yma i waith neilltuol yr arglwydd Iesu Grist. I waith gorffenedig fel oedd yn taden i'n rwydd. Waith gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist. A dyma yw ein crefydd ni y dyddiau yma. Chi'n gweld, ddim am ddweud, ond yn aml, does dim sôn. Does dim sôn mewn pregethau. A mi waith e. Mi'n gwrando ar yr Eisteddfod fel rhain o chi. Oed fe'r Eisteddfod, beth yw hwnnw sy'n ôl y fe? Ym hont y prif. Oed fe'r Eisteddfod, ein prif wyl, lle mae cynulleidfa mwyaf siŵr o fod Cymru yn gwrando. Ac o'n i'n gwrando, nid yn fyw, ond gwrando ar y coriad, ar y cordiad, o'r bregeth yna, o'r brifwyl. Doedd dim sôn
yn ystod yr awr yna am waith Iesu Grist. Byddwch chi'n gwrando ar Radio 4, efallai, Sunday Worship. Yn aml, does dim sôn am waith Iesu Grist. Chi'n darllen erthyglau, cenad, dyst, gleiad fel oedd e. Ac yn aml, ych chi'n gallu mynd trwy'r dechrau'r diwedd, a does dim sôn am waith Iesu Grist. Sôn am beth ni'n wneud. Sôn am beth dylse ni'n wneud. Ond dim sôn am beth mae Iesu Grist wedi wneud droson ni. A does dim rhyfedd wedyn i chi'n gweld ein bod ni'n mynd ar gyfeilion. Does dim rhyfedd ein bod ni mewn dryswch. Does dim rhyfedd ein bod ni'n mynd yn rist. Oherwydd ni'n colli golwg ar y peth pwysig. Neu beth wy'n wneud, neu beth i chi'n wneud, beth nath Iesu Grist. Droson ni ar y groes. Beth oedd ei waith e? Beth oedd y prif waith? Wel, dyma fe, meddwl Paul, fe ddaeth er mwyn ein cymodi ni. A Duw, i'n cymodi ni. A Duw, dylwch mlaen at y gair yn ymwneud. Come on. Come on. Fe ddaeth e i ddod â heddwch. Ryngon ni a Duw. Dyna beth yw cymod, ynddo fe? Cymodi, reconciliation, yn gair i'r yn Saesneg. Beth yw'r ystyr? Mae dych chi dau blaid. Mae'n rhaid chi gael dau blaid er mwyn cael cymod. Dau person, dwy wlad. Ac mae yna wrthdaro wedi digwydd. Mae yna anghytuno wedi digwydd. Mae yna ddrwg deimlad wedi dod. Mae yna rhyfel wedi datblygu. Ac os ych chi'n cael cymod, cymodi, mae'n rhaid i'r drwg deimlad beidio. Mae'n rhaid i'r rhyfel dod i ben. Mae'n rhaid dod ar ddau blaid, ddwy blaid, at ei gilydd ac adfer. Cyfeillgarwch. Dyna beth yw cymodi. Yn dibyn. Fe ddaeth Iesu Grist er mwyn ein cymodi ni. A Duw, er mwyn adfer beth sydd wedi golli. Wel, ni'n mynd trwy'r adnodau gyda 5 cwestiwn heno ar y mater yma o gymod. Gobeithio, byddwn ni'n cael yr atelion o'r geiriau. Yn gyntaf, pwy sydd yn cael ei cymodi? Pwy sydd yn cael ei cymodi? Pwy yw'r pleidiau yma yr oeddwn ni'n sôn amdanyn nhw? Wel, dyn a Duw. Chi'n gweld problem mwyaf y byd, ffrindiau, problem mawr y byd yw nid Israel a Hamas. Nid Rwsia a Wcrain. Nid y dde a'r chwith. Nid y protestwyr a'r heddlu. Nid chi a'ch cymydog. Problem mawr yn y byd yw ni a Duw. Dyn a Duw. Ni ddim yn diystyru y problemau eraill fel Israel a Hamas, dim o gwbl. Ond chi'n gweld beth ni'n dweud yw nid yna'r broblem fwyaf. Hwna'n broblem fawr. Ond nid yna'r broblem fwyaf yn y byd. Mae hwnna yn deillio o hyn. Mae hynny beth sy'n digwydd yn Israel. Mae beth sy'n digwydd yn ein gwlad rhwng bobl sydd yn protestio, rhwng y pleidiau ac yn y blaen, yn symptom o hyn. Duw a dyn. Y Colosiaid yr un adeg, chi'n gweld, chi'n sylwi beth mae Paul yn dweud, fech cymodol, mae'n dod â nhw mewn nawr. Dwi ddim wedi bod yn siarad amdano nhw yn smel yn yr adnodau hyn. Mae sylwi wedi bod yn yr arwydd Iesu Grist, ond nawr mae'n dod â nhw mewn, fech cymodol. Chi bobl Colosiaid, chi, roedd chi'n broblem, roedd problem gyda chi, roedd na bellter ynddo chi. Rynta chi a Duw, ond na bellter ynddo ni gyd a Duw. Mae yna eleniaeth yno ni
rëngoni atyw. No, falle bydd y bobl yn syni at hynny. Falle bydd y bobl yn angytuno. Falle bobl yn meddwl, wel, ych chi bod yn eithafol. Falle dydw i ddim yn gryfyddol. Falle dydw i ddim yn gweddio. Falle dydw i ddim yn darllen y Beibl fel chi lot, ond dydw i ddim yn elin i Dduw. Does dim byd gyda fi yn erbyn Dduw. Gwrandwch, mae'r Beibl yn dweud. Os nad i ni wedi cael ein ail eni, ein ni'n elynion i Dduw. Gydy allan ni. Os nag yn ni'n grisnogion wedi troi heno, ein ni'n elynion i Dduw, a mae Dduw yn elyn i ni. Mae'n enherbyn ni. Ail gwestiwn. Beth yw natur yr elyniaeth yma? Sut mae'n amlygu i hi? Gwrandewch, yr oedd eich chwythau ar 21 yw hwn, yr oedd eich chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn elyniaethus eich meddwl a'ch gweithredoedd yn ddrwg. Sut mae'n amlygu i hi? Yn ei meddwl. Beth di meddwl Paul yn elyniaethus yn ei meddwl? Roeddech chi'n cysau Dduw yn eich meddwl, yn eich meddyliau. Mae'n meddwl allan ni ddychmygu llais yn protestio fan hyn ac yn syni ar beth y ni'n dweud. Wel, dwi ddim yn cysau Dduw yn fy meddyliau. Does dim cysineb yna tuag at Dduw. Dwi ddim yn elyniaethus yn fy meddyliau tuag at Dduw. A dweud y gwir, bydd y bobl yn dweud, dwi ddim yn meddwl am Dduw cymaint ar hynny. A dyna gwir, chi ddim yn meddwl am Dduw. Ond pam? Pam di ni ddim yn meddwl am Dduw? Mae Paul yn esbonio hyn yn dydiau ar ddechrau i epistol at y Rufeiniaid. Gai atgoffa chi o'r geiriau pwysig hynny ar ddechrau Rufeiniaid. Felly dim ond dilyn fel hyn. Rufeiniaid 1:18. Mae digofaen Dduw yn cael ei ddatguddio o'r nef yn erbyn holl anniwiolder ac anghyfiawnder pobl sydd trwy eu anghyfiawnder yn adal y gwirionedd. Oherwydd y mae'r hyn y gellir ei wybod am Dduw yn amlwg iddynt, a Dduw sydd wedi ei amlygu iddynt. Wir pan greodd Dduw y bydd y mae ei briodoliaethau anweledig ef, ei trefwyddo'r allu a'i ddiwdod, yw gweld yn eglur gan y ddeall yn y pethau a greodd. Am hynny y maent yn ddiesgus. Oherwydd er iddynt wybod am Dduw, nid ydynt wedi rhoi gogoniant na diolch iddo fel Dduw, ond yn hytrach wedi troi eu meddyliau at bethau cwbl ofer, ac y mae wedi mynd yn dywyllwch arnynt yn eu calon ddi-deall. Be mae Paul yn dweud? Mae Paul yn dweud, pawb yn gwybod bod yna Dduw. Mae'n amlwg bod yna Dduw, achos mae stamp Dduw ar y greadigaeth yma. Ond mae dydd yn penderfynu atal y gwirionedd. Yn Saesneg, suppress. Os ych chi'n atal rhywbeth suppress, chi'n gwasgu y law, chi ddim moyn e, chi'n rhoi lid ar e, chi'n cuddio fe, chi ddim moyn y gwirionedd yma. Chi'n gwybod bod yna Dduw, ond chi'n atal y gwirionedd. A chi dechrau meddwl am bethau eraill. Dyna pam dyn ni ddim yn meddwl am Dduw. Ni ddim moyn meddwl am Dduw. Dyn ni ddim moyn rhoi diolch iddo fe. Dyn ni ddim moyn rhoi'r gogoniant iddo fe. Achos o dan y wyneb, dyn ni gysau mewn gwirionedd. Ond dyma'r gwir, ffrindiau. Ond dyma pam nad i'n meddwl am Dduw. Chi ddim yn meddwl am Dduw yn ystod y dydd, achos chi'n gysau. Chi ddim moyn meddwl, chi'n adael y gwirionedd. Dyma pam chi ddim yn darllen y Beibl. Chi ddim moyn meddwl amdano fe. Dyma pam chi ddim yn gweddio. Chi ddim moyn meddwl amdano fe. Chi'n gysau o dan y wyneb. Ond nid yn unig yn ein meddyliau, medd Paul, ond yn ein gweithredoedd ni sydd yn ddrwg
mae meddyliau drwg yn rhoi ffordd i weithredoedd drwg. Nes i Gristyn dweud hynny yn dydiau o'r galon y mae'n dyfod allan. Gweithredoedd drwg. A mae gweithredoedd ni yn dangos i baw ochr i ni. Petawn ni yn ochr Dyw. Petawn ni yn ffrindiau i Dyw, byddwn ni'n ei gweithredoedd tebyg i Dyw. Ond dyn ni'n agosach i elyn Dyw. Wel, ofyn cwestiwn personol. Ydych gweithredoedd chi yn debygach i Dyw, neu yn debygach i elyn Dyw? Mae angen cymod arno ni, ffrindiau. Mae angen ein cymodi ni, achos ni wedi mynd yn bell yn ein meddyliau ac yn ein gweithredoedd ni. Ond mae modd cael cymod. Dyna beth mae'r adnodau yn dweud, dyna mater ein testyn ni hyn. Ond mae yna gymod i gael. So trydydd cwestiwn, sut mae cael cymod? Ond yn awr, medd Paul, fe'ch cymododd. Mae Dyw wedi'ch cymodi. Sylwch yn ni, nid ni sydd yn cymodi ar Dyw, ond fe sydd yn gwneud hyn. Mae e wedi cymodi. Sut? A dyma mater y testyn. Ateb clir yma. Gwrandewch yn ofalus ar y geiriau hyn. Ond yn awr fe'ch cymododd, yng nghorff ei gnawd, Iesu Grist, trwy ei farwolaeth. Mae thrwyddo ef arno dau ddeg, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed. Trwy ei waed. Dyma'r gwaith mawr, ffrindiau. Y gwaith mawr a wnaeth Iesu Grist, agostodd ei fywyd, agostodd ei waed iddo fe. Bu e farw'n aberth gan ollwm ei waed. Bu e farw mewn ffordd arbennig yn cyflawn i rhywbeth. Y gwaith gyflawnaist un prynhawn a'r fuddgofiadwy fryn. Yn dioddef yn heddychu trwy'r dioddefaint yna. Fe ddarllen Paul, mae'n esbonio hyn i ni mewn mannau eraill o'i epistolau. 2 Corinthiaid 5 ac adnod 19. Caf i fynd yn ôl ychydig. 17. Gan hynny, o does neb yng Nghrist, y mae fe yn greadur newydd, yr hen bethau a eithant heibio. Wele, gwnaeth bwyd pob peth yn newydd, a phob peth sydd o Dduw. Yr hwn, dyma ni, a'n cymododd ni, ag ef ei hun, trwy Iesu Grist, ac aroddodd i ni weinidogaeth y cymod, sef bod Dduw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb gyfref iddynt ei pechodau, ac wedi gosod y nomni a'r y cymod. Roedd Dyw yn Iesu Grist, yn iddioddefaint ar y groes, yn cymodi ni gyda fe ei hun. Eto, os drwyddai at effesiaid, hyd yn oed yn fwy clir yma, mae Paul yn egluro i ni. Effesiaid 2 ac adnodau 12 ymlaen. Eto, falle bod yn werth troi at hyn. Effesiaid 2 ac adnod 12. Gwydewch beth mae Paul yn dweud fan hyn. Chwi, nawr wrth y Crisnogion yn Ephesus fan hyn. Ond yr un yw gwirionedd i Crisnogion Ephesus ac i Crisnogion Colosia. Chwi, meddaf, cofiwch eich bod yr amser hwnnw cyn iddyn nhw ddod yn Crisnogion. Heb Grist,
yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewyd, heb o waith a heb ddiw yn y byd. O'ch chi'n bell i ffwrdd? O'ch chi'n bell i ffwrdd? O'ch chi'n elynion? Ond yn awr, yng Nghrist Iesu, yr ydych chi a fi unwaith ymhell. Wedi eich dwy'n yn agos, sut, trwy waed, Chris, trwy'r aberth yma, oherwydd ef yw ein heddwch ni, gwnaeth y ddau, yr iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu trwy ei gnawr ei hun y cynolfyr o eleniaeth oedd yn ei gwahanu. Dirymodd y gyfraith a'r gorchmynion a'i hordyniadau, ac felly i wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd yn ddo ef ei hun er mwyn cymodi'r ddau, yr iddew a'r groegwyr, a Duw, mewn un corff, trwy'r groes, trwy iddi hi, fe laddodd yr eleniaeth, fe ddaeth a phrygethu heddwch i chwi i rai pell, a heddwch hefyd i rai agos, oherwydd trwy ddo ef, y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd at y tad. Felly, nid estroniaid a dieithwyr ydych mwyach, ond cyd ddinasyddion a'r saint ac aelodau o deulu Duw. Wrth hongian yna ar y groes, yn ystod yr oriau yna, yr oriau tynged fenol yna ar y groes, wrth iddo fe ddioddef yn ei gorffen, yn ei enau Duw. Roedd yr eleniaeth yma mynd yn llai ac yn llai ac yn llai, yn gyluniaeth ni yn erbyn Duw, gyluniaeth Duw yn erbyn ni. Roedd yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai wrth i'r oriau fynd ymlaen, oherwydd roedd yn pechodau ni, yna yn cael ei ddwy ni mewn ganddo fe. A rhai ni yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai. Ac wrth iddo fe ddelio â phob un yn ei trw, wrth i'r oriau fynd ymlaen llu Duw yn ein erbyn ni, yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai. Ond wrth i'r oriau fynd heibio, roeddwn ni'n dod yn agosach, agosach, agosach at Duw. Ac felly, bellach, dyn ni ddim yn pell, ond dyn ni wedi cael ein heddychu trwy ei aberthu. Ni wedi cael ein cymodi, os yw ni'n gwsnogio, trwy hyn. Mae'r eleniaeth wedi mynd yn llwyr. Mae wedi dwy'n i'n agos. Felly ni ddim bellach yn elynion. Dyn ni ddim yn ddieithriaid, dyn ni ddim yn estroniaid. Ond dyn ni'n gydd i'n asyddion. Ac yn aelodau o deulu Duw. Trydydd, pedwerydd cwestiwn. Beth yw canlyniad y cymodi hyn? Wel, ni wedi dweud yn barod. Ni wedi, os ni wedi ein cymodi, dyn ni ddim yn elynion bellach. Dyn ni ddim yn ddieithriaid bellach. Dyn ni ddim yn estroniaid. Dyn ni'n agos. Agos iawn. Mae yna heddwch rhyngddo ni. Am hynny, mae'r Paul eto wrth y Rhufeiniaid, gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Duw. Dyma un o'r bendithio'n mwyaf. Allwn ni gael fel Cristnogion. Pyn a ni'n teimlo'r peth neu beidio, does dim ots, mae'r heddwch yna rhyngddo ni a Duw. Dyw e ddim yn erbyn ni mwyaf. I ni wedi ein cymodi ag e. Ond weithiau i ni yn ymwybodol. Ac mae fel nefoedd ar y ddeiar i ni. Pan i ni'n gwybod. I ni'n gwybod. Duw wedi'n heddychu. A ni. Yn ni profi yr heddwch yma. Yn ni'n gallu dweud gyda'r ymynydd Saesneg. It is well. It is well with my soul.
Ond mae'n fwy yma yn adnod ein testyn, adnodau ein testyn, na hynny, i ni sylwi arnyn nhw. Ond yn arfych cymododd, yng ngorff ei gnaw trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno, meddwl Paul, i'ch cyflwyno'n sanctau a difau a difefl ger ei fron. Beth yw canlyniad cael ei cymodi a Dyw? Mae yna cyflwyno i ddod. Cyflwyno, cyflwyniad, presentation. Chi'n mynd i cael eich gyflwyno. Rhyw ddydd, mae'r arglwydd Iesu Grist a fi farw dros i bobl yn mynd i gyflwyno i bobl. A sut dyma i'n mynd i cyflwyno nhw? Yn mynd i cyflwyno nhw'n sanctaidd. A difau. A difefl. Ystyr difefl yw heb unrhyw gyhyddiant yn eich erbyn chi. Diargyhoedd. Without blame. Sneb yn gallu dweud dim byd yn eich erbyn chi. Mae'n mynd i'ch cyflwyno chi fel yna. Yn sanctaidd, yn ddifau, yn ddifem. Meddyliwch am hynny, ffrindin, bod y dydd yna mynd i ddod oherwydd y cymod, oherwydd bod e wedi'n heddychu ni, a Dyw, fe bydd e yn ein cyflwyno ni. Mae aberth e mor fawr. Mae aberth e mor ddrud. Mae e mor dda. Mae'n mynd i gyflwyno ni'n berffaith. Rhyw ddydd. Wedi delio'n pechod. Bob yn ni. A byddwch chi, ffrindin, yn rhan o'r cyflwyno yma. Dwi'n gweld bydd pawb ddim yn cael eu cyflwyno. Achos dyw pawb ddim wedi cael eu cymodi. I rai sydd heb eu cymodi, bydd rhaid chi gwrdd â Dyw fel gelyn. A bydd hynny'n ofnadw. Ond i rai sydd wedi cymodi, bydd Iesu Grist yn eich cyflwyno yn ddifau, yn sanctaidd. Bymed ac yn ola, sut ni'n derbyn y cymod? Daed y tri, ond y mae'n rhaid i chwi barhau yn eich ffydd yn gadarn a dîm ysgog. Sut ni'n derbyn y cymod hyn, ffrindiau? Trwy gredi, trwy edu barhau, trwy ofyn am gael ein cymodi. Bydd allan i chi edo y geiriau yna o Corinthiau 2, sef bod Dyw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, heb gyfrif iddynt ei pechodau, ac wedi gosod ynom ni air y cymod. Am hynny, ar y dim ni yn genhadau dros Grist, megis pe byddai Dyw yn deisif arnoch trwom ni, ar y dim yn erfyn dros Grist, cymodech wy a Dyw. Cymodech wy a Dyw. Mae yna hanner awr wedi mynd heibio ar sydd i ddechrau bregeth. Dwi ddim wedi gofyn i chi wneud dim. Achos dim Dyw ddim yn gofyn i chi wneud dim. Oherwydd gwaith Dyw yw cymodi a ni. Ond mae e'n gofyn i ni rhywbeth. Mae e'n gorchymyn i ni wneud rhywbeth. Ac felly ni'n mynd i orffen gyda hyn. Mae Dyw yn eich gorchymyn chi nawr te. Rhaid llid i ddefod. Mae edoli trwy'r Iesu hain. I ni a Dyw cael cymod. Beth dylen ni neud felly? Awn ato fe. Cawn eto fyw. Boed iddo gyfod. Dydd cymod yw. Dydd cymod. Heddi.
Falle gewch chi ddim dydd cynmod fwy, neu wythnos nesaf. Falle bydd yn rhywyr. Y glwysoch chi am y ferch yn yr ysgol, gyda fi, sydd wedi marw. Roedd yn saith. Fi ddim yn gwybod. Falle byddwn i ddim yma wythnos nesaf. Ond mae heddi'n dydd cynmod. Heddi yw dydd iachawdwriaeth. O brysiwn yw gyfarfod. Newch yn siŵr, ffrindiau, bod chi'n manteisio ar y cymod. Newch yn siŵr bod chi'n manteisio ar beth mae Iesu Grist wedi wneud. Bod e wedi agor y ffordd i ni, i gael cymod yn yw. Ond dydy ddim moyn bod rhyw ddydd yn tyfaru. Pam nes i ddim? Pam nes i ddim siŵr? O fi'n cael yng nghymodi. Brysiwn yw gyfarfod.